Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára Arkan Area Bangladesh Hajir. Añára hodún baf bái ókkol aijja duniyar moiddé Myanmar government ókkol aijja insaf gorí diye, añára buli tará aijja insaf gorí diye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Onor nam ki na? Añár nam Háfez Zokoriya. Onor Arkan dec hon bára? Busidongor uore. Hoñtté aiccón? Aiccí de ek bosór hon mazé. Kiyólla aijjón goi? Añárar Bormar mazé beci nirjaton goijjé de. Honde honde goijjé? Añárar ma mari félaiye, fuain mari félaiye, bái mari félaiye, bade aijja aijja mari félaiye. Ji. Yián zere añára decót. Yián lla buli aijjón goi. Aijjón goi. Te onora ze jinis ókkol goijjé, te onora yián lla buli insaf fattó só? Añára ICC tó sai. ICC tó. ICC tó sai. Bekkúne ICC tó na? We want justice from ICC. ICC, huh? We want justice from where? We Rohingya people from Kutupalong refugee camp in Bangladesh demand the Myanmar government to recognize and ensure Rohingya ethnicity. We also want restoration of Rohingya basic rights and to implement full citizenship rights with identity scrutiny card for Rohingya. We want freedom of movement, rights with individual liberty and family safe in Myanmar. To implement full citizenship. We also want to return the Rohingya to IDP camp with their own original homestead. Justice from! We want justice from! We Rohingya people want safe zone in Arakan State from Myanmar government for our safety. We want justice against criminals of genocide, and we want justice from United Nations and ICC. We also want innocent Rohingya to release from jail of Saudi Arabia and Myanmar. We want justice for ICC. We want justice for ICC. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 2019 cúkkurbar 4 tarík, Bangladec kempottún añárar mozlum Rohingyar fokkottún ekkán fura duniyaire añárar mozlume ekkán hotá zanaitó saádde, añárare Borma sorkare jenosaid goríyare, maa boinoré rep gorí, aijja dec kára goijjé. Añára Bangladecór mazé añárare Bangladec sorkare Hasina maiye zaga diyé, añára yían cúkuriya adai gorír. Añára Bangladecór mazé ar hotókkal táikkum? Bangladecór mazé ar hotókkal táikkum? Yían fura duniyaire zanaitó sar, añára mozlum Rohingyar fokkottún Bangladecór mazé zibon zabon goittó aiccí de no, añára, añárar bisargán ICC criminal court-ot di, ICC criminal court-ore añárar fokkottún aroz gorír de, añára ar Bangladecór mazé táito no sair, añárar decór mazé añára ferot zaito sair, añárar rait loiyaré. Añára ar Bangladecór mazé no táikkum, añárar rait loiyaré, añárare bisar goríyaré, añárare añárar decót añára ferot zaito sai. ICC criminal court-ore hás gorí hoó zadde, añára mozlum Rohingyar fokkottún añárar bisargán di, añárar bisargán diyaré, añárar bisar loiyaré, rait loiyaré, añárar bisargán goríyaré, añárare nizor decót nizoré ferot dibálla añára fura duniyaire zanair. Añára mozlum Rohingya ziín asó, híinor fokkottún onorá ei ICC criminal court-ore bisar diyó de né? Toi onorá decót hók faile ferot zaiba goi né? Toi fura duniyaire añára mozlum Rohingyaye hoór, hás gorí, hás gorí añára ziín Rohingya lidar ól asó, onoráttún zurutó hás gorá foribó, mozlum Rohingya ar Bangladecór mazé táito no sar. Añárar hók loiyaré, añárar rait loiyaré, citizenship loiyaré, añárar decót añára ferot zaito sair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.